কুৱেশ্যনে ডাইৰেক্টলি এনেকৈ দিছে তোৰ 95% ওপৰত কমন আহিছে আপোনাৰ সন্তানৰ উজ্জ্বল ভৱিষ্যতৰ বাবে ডাউনলোড কৰক স্ক'ৰডেমি ৰিভলিউশ্যন টু এডুকেশ্যন চ' উইচ ইউ অল দ্য লাভ চাই থাকিব স্ক'ৰডেমি ৰিভলিউশ্যন টু এডুকেশ্যন স্ক'ৰডেমি এতিয়া পঢ়া হ'ব সহজ কুৱেশ্যনে ডাইৰেক্টলি এনেকৈ দিছে তোৰ 95% ওপৰত কমন আহিছে আপোনাৰ সন্তানৰ উজ্জ্বল ভৱিষ্যতৰ বাবে ডাউনলোড কৰক স্ক'ৰডেমি ৰিভলিউশ্যন টু এডুকেশ্যন চ' উইচ ইউ অল দ্য লাভ চাই থাকিব স্ক'ৰডেমি ৰিভলিউশ্যন টু এডুকেশ্যন স্ক'ৰডেমি এতিয়া পঢ়া হ'ব সহজ কুৱেশ্যনে ডাইৰেক্টলি এনেকৈ দিছে তোৰ 95% ওপৰত কমন আহিছে আপোনাৰ সন্তানৰ উজ্জ্বল ভৱিষ্যতৰ বাবে ডাউনলোড কৰক স্ক'ৰডেমি ৰিভলিউশ্যন টু এডুকেশ্যন চ' উইচ ইউ অল দ্য লাভ চাই থাকিব স্ক'ৰডেমি ৰিভলিউশ্যন টু এডুকেশ্যন
স্ক'ৰডেমি এতিয়া পঢ়া হ'ব সহজ কুৱেশ্যনে ডাইৰেক্টলি এনেকৈ দিছে তাৰ 95%ৰ ওপৰত কমন আহিছে আপোনাৰ সন্তানৰ উজ্জ্বল ভৱিষ্যতৰ বাবে ডাউনলোড কৰক স্ক'ৰডেমি ৰিভলিউশ্যন টু এডুকেশ্যন So, wish you all the luck. চাই থাকিব স্ক'ৰডেমি ৰিভলিউশ্যন টু এডুকেশ্যন স্ক'ৰডেমি এতিয়া পঢ়া হ'ব সহজ Hello, good morning students. So, তোমালোকক অলৰেডি মই পঢ়াই আছিলোঁ ৰাইট আমি হিউমেন ফিজিঅলজি চাপ্টাৰখিনি পঢ়ি আছিলোঁ তোমালোকে ক্ৰেছ কৰ্চৰ কাৰণে প্ৰিপাৰেশ্যন কৰি আছিলা চ' আজি মই তোমালোকৰ ওচৰত লাইভ আহিছোঁ চ' দেট আই কেন ক্লিয়াৰ ইয়ৰ অল দ্য ডাউটছ অ'কে আৰু আমি লগতে কিছুমান কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিম চ' দেট ইট উইল বি হেল্পফুল ফৰ ইয়ৰ কামিং নীট এক্সামিনেশ্যন চ' সেইকাৰণে আমি এতিয়া কিছুমান বস্তু ডিছকাছ কৰিম আৰু লগতে তোমালোকৰ যি যি ডাউটছ আছে কুৱেৰিজ আছে তোমালোকে মোক সুধিব পাৰা আৰু মই যিমান দূৰ পাৰোঁ তোমালোকক ছেটিছফাই কৰিবলৈ ট্ৰাই কৰিম চ' দেট ৰিয়েলি the student-teacher interaction will be a valid interaction. So let's hope for the best. Okay, so let's start. Okay, so এতিয়া তোমালোকৰ মই তোমালোকৰ ডিছকাছ কৰি আছিলোঁ হিউমেন ফিজিঅলজি পাৰ্ট ৰাইট চ' এতিয়া হিউমেন ফিজিঅলজি পাৰ্টত তোমালোকৰ অলৰেডি মই কেইটামান চেপ্টাৰ ডিছকাছ কৰিছিলোঁ যেনেকৈ আমি অলৰেডি ডাইজেশ্যন এণ্ড এবজৰ্পশ্যন অ'কে ডাইজেশ্যন এণ্ড এবজৰ্পশ্যন অ'কে এইটো চেপ্টাৰ অলৰেডি আমাৰ ডিছকাশ্যন হৈ গৈছে ৰাইট চ' আজি বেচিকেলি আমি ডাইজেশ্যন এবজৰ্পশ্যনৰ ওপৰতে ডিছকাছ কৰিম আৰু তোমালোকৰ যদি কিবা ডাউটছ আছে তোমালোকে মোক সুধিব পাৰা অ'কে চ' এতিয়া চোৱা যিহেতু তোমালোকে চেপ্টাৰটো অলৰেডি পঢ়ি চাই তো অলৰেডি তোমালোকে গম পাইছা যে হোৱাট ডাইজেশ্যন ইজ এণ্ড হোৱাট এবজৰ্পশ্যন ইজ ৰাইট চ' এতিয়া তোমালোকে মই এটা এডভাইচ কৰি ইয়াতে চোৱা তোমালোকৰ আই হোপ অল অফ ইউ হেভ চাম কুৱেশ্যন বেংকছ উইথ ইউ তোমালোকৰ নিজৰ ওচৰত কিছুমান কুৱেশ্যন বেংকছ আছে ৰাইট আৰু যদিও বা এতিয়ালৈকে তোমালোকৰ ওচৰত নাই ইউ ট্ৰাই টু ফাইণ্ড আউট আজিকালি ইণ্টাৰনেটতো চব এভেইলেবল থাকে ৰাইট আৰু স্পেচিয়েলি তোমালোকক মই আৰু এটা এডভাইচ কৰোঁ চোৱা তোমালোকে লাষ্ট ইয়েৰৰ যিবিলাক কুৱেশ্যনছ আছে এটলিষ্ট প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰত লাষ্ট 10 yearsৰ কিছুমান কুৱেশ্যনছ যদি তোমালোকে ছল্ভ কৰা চ' ইট উইল বি ৰিয়েলি হেল্পফুল ফৰ ইউ টু এটেণ্ড দ্য কুৱেশ্যন ইন দ্য নীট এক্সামিনেশ্যন অ'কে এতিয়া যেহেতু আজি মই তোমালোকৰ ওচৰত প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে লাইভ আহি আছোঁ চ' সেইকাৰণে মই তোমালোকক কিছুমান প্ৰথমতে কিছুমান ট্ৰিক বা কিছুমান কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ চোৱা
এই বছৰ আমাৰ যেটো NEET এক্সাম হ'বলৈ গৈ আছে বাকি কেই বছৰতকৈ অলপমান বেলেগ হ'ব হেতু তোমালোকে গম পাইছা যে নাম্বাৰ অফ কোৱেশ্চনছ উইল বি মোৰ ওকে কোৱেশ্চনৰ নাম্বাৰ বাঢ়িব অলপমান ৰাইট লাষ্ট ইয়াৰ এনেকুৱা আছিল যে তোমালোকে 50টা কোৱেশ্চন থাকিব তাৰ ভিতৰত 45টা এটেন্ড কৰিব লাগে ৰাইট देयर आर লাইক অপচনছ তোমালোকে 5টা কোৱেশ্চন এৰিব পাৰা বাট এবাৰ তোমালোকে কোৱেশ্চন এৰিব নোৱাৰা ৰাইট ইউ হ্যাভ 50 কোৱেশ্চনছ ইউ উইল হ্যাভ 50 কোৱেশ্চনছ তোমালোকৰ 50 কোৱেশ্চনছ থাকিব আৰু সেই 50 কোৱেশ্চনছ তোমালোকে সলভ কৰিব লাগিব মানে তোমালোকে এটা কোৱেশ্চন এৰিব নোৱাৰা অফ কোৰ্স তাৰ কাৰণে তোমালোকে বেছিকে মাৰ্কস পাবা আৰু এটো এটা পজিটিভ পইণ্ট মই পজিটিভ পইণ্ট বুলি এটো কাৰণেই ভাবিছো কাৰণ চোৱা তোমালোকৰ ওচৰত 45 কোৱেশ্চন থাকিলে তোমালোকৰ যিমান তোমালোকৰ নলেজখিনি দেখাবলৈ তোমালোকে শো কৰিবলৈ সুবিধা পাবা তাতকে 50 কোৱেশ্চনছ থাকিলে তোমালোকে বেছিকে দেখাব পাৰিবা ৰাইট সো আৰু তাৰ ভিতৰতে হে যে 5টা কোৱেশ্চন এক্সট্ৰা আহিলে হয়তো হে 5টা কোৱেশ্চন তোমালোকে জনা টপিকৰ ভিতৰত আহিব পাৰে সো উই থিংক পজিটিভলি তো যদি আমি পজিটিভলি ভাবো তেনে হলে কি হ'ব পাৰে যে হে 5টা এক্সট্ৰা কোৱেশ্চন আহিব হে 5টা কোৱেশ্চন তোমালোকে জনা কোৱেশ্চন আহিব তাৰ মানে তোমালোকৰ কি হ'ল তোমালোকে মাৰ্ক স্কোৰ কৰা অপচন বাঢ়ি গল ৰাইট সো এই কাৰণে এটো এটা পজিটিভ পইণ্ট হিচাপে তোমালোকে লোৱা আৰু ইউ ট্ৰাই টু এটেন্ড অল দ্য 50 কোৱেশ্চন আৰু সদায় মনত ৰাখিবা ফৰ বায়োলজি okay both botany and zoology you have to try to score 100% মানে যিমান কোৱেশ্চনছ দিয়া আছে গুটেখিনি তোমালোকে এটেন্ড কৰিব ট্ৰাই কৰিবা আৰু হোপফুলি তোমালোকে ট্ৰাই কৰিবা যে গুটেখিনি মাৰ্কই তোমালোকে বায়োলজিত পোৱা কিয়নো এটো একদম ট্ৰুথ হয় তোমালোকে ফিজিক্স আৰু কেমিষ্ট্ৰিত 100% স্কোৰ কৰিব নোৱাৰা মোষ্টলি নোৱাৰে ষ্টুডেন্টে তো হে কাৰণে আমাৰ যিমানখিনি মাৰ্ক আমি মানে এটা ৰেংক পাবৰ কাৰণে আমাৰ যিমান মাৰ্ক লাগে তো তাতে কোনে হেল্প কৰিব তোমালোকক বায়োলজি ৰাইট আৰু বায়োলজি যদি তোমালোকক হেল্প কৰি আছে তেনে হলে তোমালোকে বায়োলজিৰ কাৰণে কি কৰিবা you have to attend all the question তোমালোকে তাৰ মানে কি কৰিবা গুটেই কোৱেশ্চনখিনি এটেন্ড কৰিবা আৰু লগে লগে তোমালোকৰ কি হ'ব বাকি physics chemistry যদি তোমালোকৰ অলপমান উইকনেস আছেও এখিনি কভাৰ হৈ যাব ৰাইট সো ফাৰ্স্ট দেন what I am telling first মনত ৰাখিবা number 1 try to attend all the questions in biology ওকে তোমালোকে কি কৰিবা বায়োলজিৰ যিমান কোৱেশ্চনছ আছে গুটেখিনি এটেন্ড কৰিব ট্ৰাই কৰিবা হল বাট এতিয়া মই তোমালোকক কৈ দিলো যে গুটেখিনি এটেন্ড কৰিবা বাট তাৰ লগতে এটা কথা আছে ইয়াতে নেগেটিভ মাৰ্কিং আছে ৰাইট নেগেটিভ মাৰ্কিং আছে তোমালোকে জানা সবে তো যেহেতু নেগেটিভ মাৰ্কিং আছে গটিকে মই কৈ দিলো তোমালোকে এটেন্ড কৰিলা তোমালোকৰ নেগেটিভ মাৰ্ক আহি গল আৰু এনেকৈ হয় যে নেগেটিভ মাৰ্ক পজিটিভতকে বাঢ়ি গল তো হেতুটো কোনেও নিবিচাৰো আমি ৰাইট তোমালোকে নিবিচাৰো আমিও নিবিচাৰো ৰাইট তো হে কাৰণে যেহেতু তোমালোকে মই কৈছো তোমালোকক এডভাইস কৰিছো তোমালোকক যে গুটেখিনি কোৱেশ্চন এটেন্ড কৰিবা বাট এটো নহয় যে তোমালোকে একোৱে না জানা you don't know anything about that questions but মই কৈ দিলো তোমালোকে এটেন্ড কৰিলা নো হেতু নহয় সো now you are a mature kids মই তোমালোকক kids বুলি কৈছো বেয়া নাপাবা ঠিক আছে তোমালোকে এতিয়া mature হলা আৰু 18 plus almost right so 18 or 18 plus so হে কাৰণে হিমানটো তোমালোকে বুদ্ধিয়ক হ'ব লাগিব হিমানটো টেকফুলি হ্যান্ডেল কৰিব লাগিব এক্সামিনেশনত সো দ্যাট যদি তোমালোকে একদমে না জানা তেনে হলে কিন্তু মোৰ এডভাইস শুনি 100% এটেন্ড নকৰিবা কিয়নো তোমালোকে নেগেটিভ মাৰ্কিং পাব পাৰা সো হে কাৰণে নেক্সট কথাটো হৈছে try not to get negative mark okay so negative mark পৰাপক্ষত আনিবলে চেষ্টা নকৰিবা okay so negative mark অনাটোৰ একদম খুবেই বেয়া কথা because তোমালোকৰ যিমানখিনি পজিটিভ আছে হেখিনিও টোটাল মাৰ্কছত কমি যায় হেতু তোমালোকে জানাই সো এই কাৰণে পৰাপক্ষত যদি তোমালোকে কোৱেশ্চনটোৰ বিষয়ে তোমালোকৰ একোৱে নলেজ নাই তেনে হলে তোমালোকে কি কৰিবা হে কোৱেশ্চনটো এৰি দিবা ঠিক আছে 100% ট্ৰাই কৰিবা বাট যদি নোৱাৰা এৰি দিবা হেতু আৰু নেগেটিভ মাৰ্ক অনাৰ কোনো অৰ্থ নাই সো নেগেটিভ মাৰ্ক অনাৰ ট্ৰাই নকৰিবা ঠিক আছে সো এটো হৈছে নাম্বাৰ 2 ইউ হ্যাভ টু বি কেয়াৰফুল নাম্বাৰ 3 আৰু এটা খুব ইম্পৰ্টেন্ট ওকে হেতু তোমালোকৰ চ্যাপ্টাৰৰ লগত ৰিলেটেড নহয় সো তোমালোকৰ এক্সাম একদম উচৰত পালেহি ৰাইট আৰু মাজত ধৰি লোৱা দুটা মাহ আছে ঠিক আছে এতিয়া কথাটো হৈছে কি এতিয়া হয়তো তোমালোকে যদি কৰবাত ধৰা ৰেগুলাৰলি স্কুল গৈ আছিলা বা কৰবাত কোচিংত গৈ আছিলা মোস্ট প্ৰবাবলি এতিয়া সবৰে কোৰ্স শেষ হৈ গৈছে তোমালোকে ঘৰত আছা তো এতিয়া কথাটো হৈছে কি তোমালোকে যেটো তোমালোকৰ ৰুটিন আছে ৰুটিনটোৰ টাইম শিডিউলটো এবাৰ চাই লবা ভালকে আৰু সেই টাইম শিডিউল মতে তোমালোকে ঘৰতো প্ৰেক্টিস কৰিবা বুজি পাইছা বহুতৰ এনেকুৱা হয় এনেকুৱা এক্সপেৰিয়েন্সও বহুত ষ্টুডেন্টৰ হয় আমাক আহি কয় যে ঘৰত যে থাকা হয় টাইমটোত ঘৰত থকা টাইমটোত কি হয় যেতিয়াই মন যায় পঢ়ে যেতিয়া মন যায় অকনমান ৰেষ্ট লয় ঠিক আছে এটা ধৰিলা তোমাৰ এটা টাইমত পাৰ্টিকুলাৰ টাইমত তোমাৰ কি হয় ৰেষ্ট লবলৈ মন যায় আৰু সেই ৰেষ্ট লোৱা টাইমটো যদি তোমাৰ এক্সামৰ টাইমত
মাজৰ টাইমখিনি হয় তেতিয়াহ'লে কি হ'ব পাৰে জানা তোমাৰ এক্সামৰ টাইমত তোমাৰ টোপনি আহিব তো সেইকাৰণে এতিয়াৰ পৰাই যদি এতিয়ালৈকে তোমালোকে কৰা নাই এতিয়ালৈকে যদি কৰি আছা খুবেই ভাল কথা যদি কৰা নাই তেনেহ'লে তোমালোকে হেতু কিন্তু মাইণ্ডত ৰাখিবা যে এক্সামৰ যেটো টাইম হয় সেই টাইমটো তোমালোকে কেতিয়াও শুবলৈ চেষ্টা নকৰিবা ইউ হ্যাভ টু ৰিমেইন ফ্ৰেছ ইন দ্যাট টাইম সো দ্যাট ইউ ক্যান গিভ ইউৰ 100% ডিউৰিং ইউৰ এক্সামিনেশ্যন ওকে সো হেতু টাইমত কেতিয়াও নুশুবা তোমালোকে একদম কেয়াৰফুল ইউ হ্যাভ টু বি 100% কেয়াৰফুল আৰু লগতে সো এটো হল যে মেইনটেইন ইউৰ টাইম ওকে মেইনটেইন ইউৰ টাইম মানে আমাৰ যেটো বায়োলজিক্যাল ক্লক হয় বায়োলজিক্যাল ক্লকটো প্ৰপাৰলি তোমালোকে মেইনটেইন কৰিব ট্ৰাই কৰিবা হল এটো খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট কিন্তু যিমানে তোমালোকৰ নলেজ নাথাকক কিয় যদি পৰীক্ষা হলত গৈ তোমালোকৰ টোপনি ভাবাহে বহুত বস্তু পাহৰি যাব পাৰা ওকে আৰু নাম্বাৰ 4 আৰু এটা কথা হেতু মানে তোমালোকৰ টপিক ৰিলেটেড নহয় বাট হলেও মই তোমালোকক কৈছো যেহেতু এটা এই কালি পৰহিৰ পৰা অলপমান ওয়েদাৰটো চেঞ্জ হৈছে অলপমান গৰম হৈছে সো তোমালোকে ইউ হ্যাভ টু বি কেয়াৰফুল এবাউট ইউৰ হেলথ অলসো টেক কেয়াৰ অফ ইউৰ হেলথ ওকে তোমালোকে হেলথৰ কেয়াৰ লোৱা পানী বেছিকে খোৱা খুব ইম্পৰ্টেন্ট যেহেতু মই বায়োলজি টিচাৰ মই এখিনি কথা ক'বই লাগিব তোমালোকক পানী বেছিকে খাবা পাৰিলে অকনমান ফ্ৰুটস ভেজিটেবল এইবিলাক বেছিকে খাবা সো দে তোমালোকৰ কি হয় হেলথটো ঠিকে থাকে আৰু এক্সামৰ আগে পিছে কেতিয়াও তোমালোকৰ একো হেলথ ইস্যুজ নাহে ৰাইট সো এখিনি বস্তু যদি তোমালোকে মেইনটেইন কৰা আৰু লগতে যদি তোমালোকে পঢ়াশুনাখিনি খুব ভালদৰে কৰি আছা এতিয়ালৈকে বা আৰু দুমাহত যদি তোমালোকে ভালদৰে কৰা আই হোপ ইউ ক্যান do your 100% here যেটো মই এক্সপেক্ট কৰি আছো যে বায়োলজি সব ষ্টুডেন্টে কি কৰিব গুটেখিনি কোৱেশ্চন এটেন্ড কৰিব আৰু বাকি ফিজিক্স কেমিষ্ট্ৰি তোমালোকৰ যেটো উইকনেস আছে হেতু কোনে কভাৰ কৰিব বায়ো কভাৰ কৰিব ৰাইট সো এখিনি যদি তোমালোকে ভালদৰে মেইনটেইন কৰা আই হোপ ইউ উইল বি এবল টু গিভ your 100% in your exam and you will get a good result okay so মই ভাবিছো যে ফিউচাৰ তোমালোকক ডক্টৰ হিচাপে আমি দেখিবলৈ পাম ঠিক আছে তো এখিনি হৈছে মই তোমালোকক দিবলগীয়া কিছুমান এডভাইস ওকে এতিয়া কথাটো হৈছে নেক্সট তোমালোকে যিখিনি প্ৰিপাৰেচন কৰি আছা মইতো তোমালোকক দেখা পোৱা নাই তোমালোকে কেনেকৈ প্ৰিপাৰেচন কৰি আছা মই ভাবিছো যে তোমালোকে ভালদৰে প্ৰিপাৰেচন কৰি আছা বাট এতিয়া কথাটো হৈছে কি এতিয়া যেহেতু আমি অলৰেডি ক্লাसेस কৰি আছো ৰাইট তোমালোকে ক্লাसेसখিনি চাই আছা তোমালোকে পঢ়ি আছা ৰাইট এতিয়া যেতিয়া ক্লাसेसখিনি তোমালোকে কৰি আছা বা পঢ়ি আছা লগে লগে এই দুটা মাহত তোমালোকে কি কৰিবা জানানে কোৱেশ্চন সলভ কৰিবা খুব বেছিকে কোৱেশ্চন সলভ কৰা ট্ৰাই কৰা সো যেটো মই অলৰেডি কৈছো প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ কোৱেশ্চনস লগতে কিছুমান ষ্টেণ্ডাৰ্ড বুক ফলো কৰা স্ট্যান্ডার্ড বুক খিনি ফলো কৰি তোমালকে কি কৰিবা কোৱেশ্চনস খিনি সলভ কৰিব ট্ৰাই কৰি থাকা যিমানে বেছিকে কোৱেশ্চন সলভ কৰিবা তোমালকৰ প্ৰথম কথা হল তোমালকৰ যেটো স্পিড বাঢ়িব ওকে এক্সামত গৈ তোমালকৰ কনফিউজন নহয় ওকে আৰু লগতে আৰু এটা বস্তু খুব ভাল হয় কি জানা তোমালকে মক টেষ্ট নিজে কিছুমান মক টেষ্ট কৰিব পাৰা তেতিয়া কি হ'ব জানা কেতিয়াবা ইভেন আমাৰো হৈ যায় কেতিয়াবা তোমালকে এক্সামত গলা আৰু এক্সামত তোমালকে জানা যে আমাৰ কি হয় সাধাৰণতে যে এক্সাম মিন্স হোৱাট মোস্টলি স্ট্ৰেছ এটা স্ট্ৰেছফুল সিচুৱেচন হৈ যায় ৰাইট তো এই কাৰণে আমাৰ কি হয় এড্ৰিনালিন হৰমনৰ সিক্ৰেশনটো বাঢ়ি যায় আৰু তোমালকে জানা এড্ৰিনালিন ইজ এ ইমাৰ্জেন্সি হৰমন তাৰ মানে আমাৰ বডিটো কি কৰি দিয়ে এটা ইমাৰ্জেন্সি কন্ডিশনলে লৈ যায় ওকে তো আমাৰ বডিয়ে ভাবে যে কিবা এটা ইমাৰ্জেন্সি কিবা এটা হৈ আছে ঠিক আছে আৰু সেই ইমাৰ্জেন্সি সিচুৱেচনলৈ যোৱাৰ লগে লগে কেতিয়াবা আমাৰ কি হয় আমাৰ হাৰ্ট বিট ফাষ্ট হৈ যায় ব্ৰিথিং ৰেট ফাষ্ট হৈ যায় তাৰ কাৰণে এক্সামত যেতিয়া আমি কোৱেশ্চন পেপাৰখন দেখো কিছুমান বস্তু আমাৰ চকুতে নপৰে কি হয় কিছুমান বস্তু আমাৰ চকুতে নপৰে ধৰি লোৱা এটা কোৱেশ্চনত আহিলে যে আউট অফ দ্য ফলোইং হুইচ ওয়ান ইজ নট ওকে ইট ইজ মেনশন এজ হুইচ ওয়ান ইজ নট বাট তুমি দেখিলা যে হুইচ ওয়ান ইজ নট টু তুমি নেদেখিলা তো আলটিমেটলি তুমি কি হল আনসাৰটো ভুল কৰি আহিলা তুমি ভাবিলা যে তুমি অলৰেডি তুমি জানাই ইউ নো দ্যাট ৰাইট বাট হলেও তুমি কি কৰিলা কোৱেশ্চনছটো ভুল কৰি থৈ আহিলা সো তেনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান সৰু মিস্টেক হ'ব পাৰে তো সেই কাৰণে কোৱেশ্চন প্ৰ্যাকটিস কৰাটো খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চন যেতিয়া প্ৰ্যাকটিস কৰি থাকিবা প্ৰ্যাকটিস কৰি থকাৰ লগে লগে তোমালোকৰ সেই যে সৰু মিস্টেক বিলাক হোৱাৰ চান্সেস আছে সেইখিনি লাহে কি হ'ব নাইকিয়া হৈ যাব ঠিক আছে এতিয়া যেহেতু আমি অলৰেডি মই তোমালোকক কৈছো যে আমি ডাইজেশন এবজৰ্পশন ডিসকাস কৰিম ৰাইট ডাইজেশন এবজৰ্পশন যেহেতু আমি ডিসকাস কৰিবলৈ গৈ আছো তেতিয়া হলে আমি কেইটামান কোৱেশ্চন মই ডাইজেশন এবজৰ্পশনৰ কেইটামান কোৱেশ্চন মই তোমালোকৰ ওচৰত লৈ আহিছো ওকে সো লেট আস সি কি কোৱেশ্চন আছে চাও আমি ঠিক আছে ওকে এতিয়া প্ৰথম কোৱেশ্চন ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন number 1 okay which cells of crypts of labarcon secrete antibacterial lysozyme okay so এটা first question to hoise which cells of crypts of labarcon secrete antibacterial lysozyme এটা প্ৰথম কথাটো হল এই কোৱেশ্চনটো যিখিনি লিখা আছে whatever the words biological words mentioned in this question তোমালোকে I hope সবে বুজি পাইছা
Crypts of Lieberkühn. Monot ase ne? What is Crypts of Lieberkühn? Monot ase? And antibacterial lysozyme. And what is lysozyme? All of you know. Ami bahut bar mention korisu about lysozyme, right? Etia soa lysozyme, it is an enzyme. Lysozyme is what? It is an enzyme which can kill bacteria. Okay, jitu amar saliva tu thake. Okay, amar saliva thake, right? So similar kind of lysozyme is also present in the secretion of Crypts of Lieberkühn. Crypts of Lieberkühn means what? It's a part of intestinal gland, right? It is a part of intestinal gland. Intestinal gland or eta part hoy Crypts of Lieberkühn. Eta ama question to hudise je kuntu cell Crypts of Lieberkühn thoka kuntu cell baki secretion or logote eta antibacterial lysozyme secrete kore. Etia tar answer to ami bisaribo lage. Amar optional ase option A argentaphin cell, option B Pineth cell, option C zymogen cell, and option D Kupper cell. Okay, etia kunbai jana niki baru? Do you know the answer? Okay, kunbai jana ne answer to jana? So prothom kotha tumalke guti cells khini jana ne baru? What are the cells? What are the secretion? Do you know? You don't know? Okay, etia soa ইয়াৰ ভিতৰত Crypts of Lieberkühn থকা মেজৰ সেলটোৱে হৈছে Pineth cell. Okay, মেজৰ সেলটোৱে হৈছে কি Pineth cell. Zymogen cell মানে এটো হল peptic cell. Peptic cell to কত না থাকে? Crypts of Lieberkühn না থাকে. Peptic cell কত থাকে? Peptic cell gastric juice থাকে, right? এতিয়া কথাটো হৈছে কি সোয়া যেতিয়া আমি আনসার বিলাক সলভ কৰিম প্ৰথম কথা হল you have to find out the true answer, right? আর তাৰ কাৰণে তোমালোকে জানিব লাগিব যে কোনটো সেল নো Crypt of Lieberkühn আছে এটা কোনটো সেল আছে বুলি কওতে সোয়া বাকিখিনিও জানিব লাগিব প্ৰথম কথা হল argentaphin cell. Argentaphin cell টো হৈছে এটা হৰমন সিক্ৰেটিং সেল. Argentaphin cell বৰে সদায় কি কৰে হৰমন সিক্ৰেট কৰে. This is a hormone secreting cell. So গটিকে যেহেতু lysozyme is not a hormone তো তাতে কি নহয় enzyme secretion or কোনো কথা নাহে. So argentaphin cell হবই নোৱাৰে. Next আহিলে Pineth cell. Yes, Pineth cell is present in Crypts of Lieberkühn. Okay, this is present in Crypts of Lieberkühn. Then next is zymogen cell. Zymogen cell is also known as peptic cell. তোমালোকে জানা আৰু peptic cell খিনি কি নহয় আমাৰ Crypts of Lieberkühn না থাকে. Peptic cell ক'ত থাকে? It is present in the gastric gland মানে আমাৰ stomachত থাকে. So এটো হবই নোৱাৰে, right? Gastric glandত থাকে. আৰু next আহিলে Kupper cell. এটা Kupper cell ক'ত থাকে জানানে? মই কৈছিলো তোমালোকক ডাইজেশন পঢ়াওতে. Kupper cell থাকে লিভাৰত. Kupper cell is present in the liver. So liverত তো আমাৰ একো antibacterial enzyme secrete নহয়. তেনে হলে আমাৰ আনসারটো কি হ'ব? Answer hobo B, that is Pineth cell. Okay, so in the Pineth cell which is present in the Crypts of Lieberkühn there is a secretion of antibacterial enzyme that is lysozyme. Okay, baki kita hoboi noare. So amar answer to ki hobo tene hole Pineth cell. বুজি পাইছা? You understood কেনেকৈ সলভ কৰিব লাগে এতিয়া সোয়া এনেকুৱা নহয় তোমালকে মুখস্থ কৰি থব নোৱাৰা কেতিয়াও তোমালকে এটা কোৱেশ্চন কি কৰিব নোৱাৰা মুখস্থ কৰিব নোৱাৰা কাৰণ আমাৰ ইমানে কোৱেশ্চনস আছে তোমালকে কিমান কোৱেশ্চন মুখস্থ কৰিবা তো এই কাৰণে প্ৰপাৰলি কনসেপচুৱেলি you have to understand আৰু মনত ৰাখিবা this question came in NEET 2017. Okay, NEET 2017 ত আহিছিল এটো কোৱেশ্চন সো তোমালোকে এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন আহিলে এনেকৈ সলভ কৰিবা তোমালোকে যিবিলাক সেলস আছে সেলস বিলাক মুখস্থ কৰিবলে বা পঢ়িবলে ট্ৰাই কৰিবা ঠিক আছে so this is number 1 which came in NEET 2017. Then next question eto hoise all of you understood so our answer is what Pineth cell. Now next question is see next question also it came in NEET 2017. Okay, etu question amar NEET or 2017 ot ahise. Okay, etia soa etu a খুব interesting question. A baby aged 2 years is admitted to play school and passes through a dental checkup. Okay,
And the dentist observed that the boy have 20 teeth. Which teeth were absent? Okay, এতিয়া চোৱা আজিকালি তোমালোকে জানাই সাধাৰণতে 2 বছৰ হলে বাচ্চাবিলাকক কি হয় আমি প্লে স্কুলত দি দিও ওকে আৰু এটা 2 বছৰীয়া লৰাক যেতিয়া এখন প্লে স্কুলত দিয়া হল তাৰ পিছত কি হল স্কুলখনলৈ ডক্টৰ আহিলে ডক্টৰে কি কৰিলে দাঁতৰ চেকআপ কৰিলে ওকে they were going through a dental checkup আৰু যেটা ডেন্টাল চেকআপ কৰিলে তেতিয়া ডেন্টিস্ট জনে অবজাৰ্ভ কৰিলে যে লৰাজনৰ কেটা টিথ আছে 20 টা আমাৰ কিমান থাকিব লাগে কাৰবাৰ না থাকিবও পাৰে কাৰবাৰ দাঁত হৰিবও পাৰে হেতু বেলেগ কথা বাট থিওৰিটিক্যালি আমাৰ কিমান টিথ থাকিব লাগে ফৰ এডাল্ট তোমালকে জানা ফৰ এডাল্ট we need to have 32 numbers of teeth but this baby boy has how many teeth only 20 teeth এতিয়া টু আনসার টু তোমালকে কেনেকে পাবা মই তোমালকে কৈছিলো about dental formula I have told you about the dental formula of adult and the small kids এতিয়া এটো তোমালকে খুব বে ইম্পর্টেন্ট পয়েন্ট বেলেগ ধৰণৰ কোৱেশ্চনস আহিব পাৰে এটো লগত ৰিলেটেড এটো এটা স্যাম্পল কোৱেশ্চন হয় ওকে সো এতিয়া সোৱা adultৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ টিথখিনি কি হয় heterodont সো আমাৰ 4 types of teeth থাকে incisor canine premolar আৰু molar but in case of small kids মানে যাৰ milk teeth থাকে milk teethৰ ক্ষেত্ৰত premolar না থাকে premolar is absent in milk teeth আৰু যেহেতু premolar না থাকে হে কাৰণে হিয়তৰ টিথৰ নাম্বাৰটো কি হৈ যায় কমি গৈ 20 হৈ যায় সো খুব ইম্পৰ্টেন্ট যে in case of child in case of babies okay or in case of young children below 5 years সাধাৰণতে কি না থাকে premolar না থাকে সো এতিয়া তোমালকে এটা বস্তু পাইছিলা যে আমাৰ টিথ খিনি কি বুলি কয় adult teeth khinik diphodont teeth বুলি কয় মই পঢ়াইছিলো right diphodont means what it grows twice দুবাৰ grow কৰে right আৰু grow twice means what এবাৰ হল milk teeth আৰু এবাৰ হল কি permanent teeth right এবাৰ milk teeth হল আৰু এবাৰ permanent teeth হল এই যে milk teethত কি না থাকে premolar is absent in milk teeth premolar is absent যেহেতু milk teethত premolar absent থাকে হে কাৰণে হে পাৰ্টিকুলাৰ লৰাজনৰ teeth কিমান আছে 20 তাৰ মানে আনসাৰটো আমাৰ কি হ'ব which teeth is absent that is number C premolar clear so etu eta sample question but etu topicor loi tumalkor beleg dhornor questions ahibo pare moi koi disu jeneke dhoriluwa why human teeth are called as diphodont teeth why because we have two type of teeth that is milk teeth and permanent teeth okay then which particular teeth do not show the diphodont characteristic which teeth that is premolar because premolar grows once okay so enekwa dhornor questions ahibo pare so you have to be prepared for all the question eta topic janila mane tar logor related gute questions khini tumaloke kintu janibo lagibo clear this point is clear okay then now next aru eta question saw ami keman question saw bhal dore tetia tumaloke gom paba eta next question to khub important question eta okay aru ei question to tumalokor ahisile 2017 ote this also came in NEET 2017 okay that is which of the following option best represent the enzyme composition of pancreatic juice okay which of the following option best represent the enzyme composition of pancreatic juice eta pancreatic juice monot ase pancreas tubalkor monot ase ne it is a what accessory gland pancreas is a what accessory gland right as accessory gland mane amar digestive tract ot na thake but atorot thake digestive tract or pa alopman atorot thake but your secretion khini amar digestion er karone khube important aru pancreas or jitu acini part asile monot porise acini part was what it is the exocrine part of the pancreas aru ei acini e ki kore pancreatic juice secrete kore acini e ki kore pancreatic juice secrete kore mane acini pura jiman khini secretion hoy ami gute khinik
পেনক্ৰিয়েটিক জুচ বুলি কওঁ এতিয়া কথাটো হৈছে কি যে পেনক্ৰিয়েটিক জুচত ইয়াৰ ভিতৰত কোনখিনি থাকে বা কোনখিনি নাথাকেখিনি গম পালে থকাটো গমেই পাই যাবা বা কোনখিনি থাকে ডাইৰেক্টলি সো মনত আছে নে ফাৰ্ষ্টটো চোৱা ফাৰ্ষ্টত কি আছে amylase peptidase trypsinase and renin first option is what amylase peptidase trypsinase and renin eto hobo pare ne bhaba use your brain অলপমান use kora nerve bilakok stimulate kora ahi jabo brain ot ahi jabo number b amylase pepsin trypsinase and maltase amylase pepsin trypsinase and maltase then option c peptidase amylase pepsin renin or number d lipase amylase trypsinase and procarboxypeptidase okay so etia ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো অপচন কাৰেক্ট হ'ব বাৰু বা ভুল বিলাক নো ক'ত আছে এতিয়া চোৱা ভুল বিলাক মই কৈ দিছো চোৱা আমাৰ পেনক্ৰিয়াছৰ পৰা এমাইলেজ সিক্ৰেট হয় এমাইলেজ আমাৰ পেনক্ৰিয়াছৰ পৰা কি হয় সিক্ৰেট হয় পেপটিডেজ মানে protein digesting enzyme carboxypeptidase hobo pare peptidase somehow hoy then trypsinogen hoy renin hoy ne pancreas or pura no hoy renin kor pura hoy that is from the gastric gland so eto renin to amar ki no hoy pancreas or pura secretion hoy to eto option eta ami bhul bisari palu thik ase next amylase hoy pepsin hoy sorry trypsinogen hoy pepsin hoy janu maltase hoy ne no hoy etia soa pancreas e amylase secrete kore trypsinogen secrete kore but pepsin secrete no kore pepsin is not secreted from pancreas pepsin is secreted from where pepsin is secreted from stomach and maltase is not secreted from pancreas it is secreted from duodenum so yate amar duta mistake ase that is pepsin and maltase so it option amar correct no hoy next ahile peptidase amylase pepsin renin eta e duta pepsin aru renin e duta kor pora secrete hoy e duta secrete hoy amar stomach or pora tar mane e duta ki hoise wrong hoy ase bhul hoy ase right etia amar last option to baki ase soa lipase amylase trypsinogen procarboxypeptidase so all these four are secreted from pancreas that means amar correct answer to hoise d that is pancreas secrete this above enzyme that is lipase amylase trypsinogen and procarboxypeptidase hol so buzi pala etia next tumalke okonman homework koribo lagibo thik ase moi tumalke okonman hator exercise koram etia thik ase to hator exercise koribo lagibo mane tumalke nije nije okonman likhibo lagibo thik ase okonman kosto korile bhal etia number 4 question number 4 to moi tumalke koi jam tumalke likhi lobo para ba moi yate olopke likhi dim thik ase which of the following guards the opening of hepatopancreatic duct of duodenum question number 4 which of the following guards the hepatopancreatic duct into the duodenum etia tumaluke jana hepatopancreatic duct that means the duct which is carrying the
secretion of liver as well as pancreas. It opens to the duodenum. মই তোমালোকক ডায়াগ্ৰাম দেখুৱাই দিছিলো, ৰাইট? ডায়াগ্ৰাম দেখুৱাই বুজাই দিছিলো। তো এতিয়া কথাটো হৈছে যে এই যে হেপাটোপেনক্ৰিয়াটিক ডাক্ট, এটা ধৰিলে দিস ইজ দ্য duodenum. This is your duodenum. Now মনত পৰিছে চাগে hepatopancreatic duct, it's carrying the secretion from the liver and the pancreas. It opens to the duodenum. It opens to the duodenum and it's guarded by a sphincter. ইয়াতে এটা কি থাকে? Sphincter থাকে, মানে এটা রাবার ব্যান্ড নিচিনা এটা স্ট্রাকচার থাকে। এতিয়া ইয়াতে সুধিছে যে which of the following guards? ওকে, এটো 2016 ত আহিছিলে কোৱেশ্চন, NEET 2016 ৰ কোৱেশ্চন হয়। তো এটা আনসার্স আর A, sphincter of Oddi or OD. Okay, option B, semilunar valve. Number C, ileocacal valve. And number D is pyloric sphincter. Pyloric sphincter. Okay, etia ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো অপশন কারেক্ট? Which one is correct here? Semilunar valve ক'ত থাকে? Heart. আমি already discuss কৰিছো, semilunar valve is nowhere present in our digestive tract, it is present in the heart. Okay, এটো তো হবই নোৱাৰে। Ileocacal valve. Ileocacal valve ক'ত থাকে? Ileocacal valve is present in between ileum and cecum. Okay, it's a valve present in between ileum and cecum, so etu নহয়। Pyloric sphincter. Pyloric sphincter ক'ত থাকে? Pyloric sphincter is the sphincter present in between the stomach and small intestine. Small intestine আৰু stomachৰ মাজত কি থাকে? Pyloric sphincter থাকে। এতিয়া তেনেহলে এই যে valve-টো, এই valve-টোৰ নামটো কি হয়? Sphincter of OD. Okay, this is known as what? Sphincter of OD. আৰু মনত ৰাখিবা, valve আৰু sphincter কামটো almost same হয়, but valve বুলি ক'লে ডোৰৰ নিচিনা হয়। It's like a door. আৰু যদি আমি sphincter বুলি কওঁ, sphincter means it's kind of a rubber band. খুব টাইট কে আমি যেনকে চুলিত বান্ধি থওঁ তেনেকে টাইট কে বান্ধি থোৱা থাকে। আৰু it is flexible. যেতিয়া প্ৰেছাৰ বাঢ়ি যায় এটো খুলি যায়। ওকে, সো এতিয়া আমাৰ যেটো hepatopancreatic duct আছে, hepatopancreatic ductক যেটো sphincter দি গাৰ্ড কৰি থাকে, হে sphincterটো নাম হৈছে sphincter of Oddi or sphincter of OD. So here our answer is what? A. Okay, here our answer is what? A, sphincter of Oddi or sphincter of OD. এতিয়া ইয়াতে আৰু এটা ট্ৰিক মই তোমালোকক শিকাই দিও। যেতিয়া তোমালোকে এটা কোৱেশ্চন সলভ কৰা, ওকে, যেতিয়া তোমালোকে এটা কোৱেশ্চন সলভ কৰা, কোৱেশ্চনটোত কি থাকে? চাৰিটা অপশন থাকে। There are 4 options given in the question. তো তোমালোকে এটা কাম কৰিব পাৰা, যেহেতু এটা তোমালোকে ৰিভিজন কৰি আছা, বস্তুবিলাকটো তোমালোকে জানাই, মই ভাবিছো যে তোমালোকে জানা। তো তেনেহলে কি হ'ব? সোৱা, এই যে ওয়ার্ডস খিনি আছে, দিস ওয়ার্ডস, ওকে, ধৰিলা তুমি জানা যে your answer is sphincter of OD. Okay, your answer is sphincter of OD. এতিয়া তাৰ লগতে বাকি কিটানো কি হেগিটাও সাইড হ'ব পাৰা। তেতিয়া তোমাৰ এটা টপিক পঢ়োতে, এটা কোৱেশ্চনস পঢ়োতে তোমাৰ চাৰিটা টপিক একেলগে শেষ হ'ব। ওকে, সো এটোটো গম পালা, ইট ইজ a valve or sphincter present in the hepatopancreatic duct. যদি তুমি পাহৰি গলা what is semilunar valve, লগালগ সাইড হৈ দিয়া যে what is semilunar valve, what is ileocacal valve, হেতু যদি পাহৰিছা হেতু সাইড হোৱা, আৰু what is pyloric sphincter, where it is present, হেতু যদি পাহৰি গৈছা, then that also you check and study right now. বুজি পালা? সো এনেকে যদি তোমালোকে কৰা, তেনেহলে তোমালোকৰ প্ৰিপাৰেচনটো ফাস্ট হ'ব আৰু ইজি হৈ পৰিব, মানে বস্তুখিনি একে সময়তে তোমালোকে বহুত বস্তু ভালদৰে পঢ়িব পাৰিবা। ঠিক আছে? ওকে, তো এটো হৈছে কোৱেশ্চন নম্বৰ 4। এটা নেক্সট আহা কোৱেশ্চন নম্বৰ 5। কোৱেশ্চন নম্বৰ 5, question number 5, in the stomach, gastric acid is secreted by
in the stomach gastric acid is secreted by. Eto sage moi tolko option nidia ke gom pai goisa. This question also came in NEET 2016 and your options are number 1 acidic cell, number B gastrin secreting cell, gastrin secreting cell, number C parietal cell, and number D is your peptic cell. Peptic cell. Etia মই অলৰেডি কৈছো যে সেলৰ পৰা কোৱেশ্চনস বিলাক বহুতে আহে কোনটো সেলে কি সিক্ৰেট কৰিছে এতিয়া সেলৰ নাম বিলাক দেখাৰ লগে লগে তোমালকৰ বুজি পাব লাগিব যে কোনটো সেলে কি সিক্ৰেট কৰে এতিয়া সোৱা প্ৰথম কথা in the stomach gastric acid is secreted by. What do you mean by gastric acid? Gastric acid কি বাৰু What is gastric acid? Gastric acid means hydrochloric acid. Gastric acid means hydrochloric acid. Okay? So, etia amar question to hoise je amar stomachot hydrochloric acid kune secrete kore. Mane amar gastric gland or kuntu cell hydrochloric acid secrete kore. Etia yar bhitorot so acidic cell boli amar enekwa eku cellor naam nai. Acidic cell boli enekwa eku cellor naam nai. So, eto hoboi noare. Gastrin secreting cell mane argentafin cell. Gastrin is a hormone. Okay, so obviously this cell will not secrete hydrochloric acid. So it secrete gastrin secreting cell. That means it secrete what? Gastrin itself. Option to answer to ase etu hobo noare. Eta next thakile parietal aru peptic. E dutar major confusion hoboi because duta start hoise PD. Okay, so etia peptic cell and parietal cell. Peptic cell ebaru ki secrete kore monot porise ne? Peptic cell hoise amar major cell present in the gastric gland that is secreting pepsinogen and prorenin. It secrete what? Pepsinogen and prorenin. Duta pro enzyme secrete kore that is pepsinogen and prorenin. Okay, so etur logot amar hydrochloric acid or kono সম্পর্ক নাই. So etia কথাটো হৈছে বাকি থাকিলে কি parietal cell. Eta parietal cell jitu parietal cell কি কৰে hydrochloric acid secrete কৰে. Okay. আৰু parietal cell টোক আমি কি বুলি কওঁ it is also known as oxyntic cell কেতিয়াবা এক্সামত oxyntic cell বুলিও দিব পাৰে so optional যিবিলাক নাম আছে হেবিলাকো তোমালোকে মনত ৰাখিবা so parietal cells are also called as oxyntic cell and this cells secrete hydrochloric acid that is the gastric acid okay so etu hoise aru eta question jetu tumalkor again 2016 or NEET ot ahisile okay 2016 NEET this question came so this is also very very important aru yate beleg dhorne okonman hoyto question er pattern to beleg hobo pare but conceptually question enekwa dhornor tumalkor ahibo thik ase etia next question hoise the primary dentition in human differs from permanent dentition not having one of the following type of teeth. Etu moi koisilu je eke dhoroner teethor question ahe. Okay. So etu hoise amar question number 6. Okay, question number 6. Question to ki koise the primary dentition in human মোৰ আখৰ ধৰিব পাৰিছানে বাৰু differ from permanent dentition মানে আমাৰ যেটো milk teeth হেতু permanent teethতকে বেলেগ হয় okay in not having which of the following teeth এতিয়া ইয়াতে question to বুজি পাইছানে তোমালোকে ইয়াতে question to এটুৱে কৈছে যে আমাৰ যেটো permanent dentition মানে adultৰ dentition to adultৰ teeth খিনি childৰ teethতকে বেলেগ হয়
আৰু বেলেগ কোড হয় কোনটো টিথ নথকাৰ কাৰণে এডাল্টৰ টিথখিনি চাইল্ডতকে বেলেগ হয় যেটো কোৱেশ্চন অলৰেডি আমি ডিসকাস কৰিছিলো যে বয় উইথ এজ 2 ইয়াৰ ইজ having only 20 numbers of teeth so ইয়াটো একে কথা okay so your options are premolar molar canine and incisor right these are the option eke option e hoday thakibo premolar molar canine and incisor I hope it's not a difficult question for you now because ami already enuka dhorona eta question discuss korisu so answer will be what premolar so premolar nothokar karone ki hobo adultor pora children or teeth khini beleg hobo aru etu ahisile তেতিয়া আমাৰ NEET নাছিলে AIPMT আছিলে ওকে আৰু AIPMT 2015 ত দুবাৰ হৈছিলে বিকজ অফ সাম মানে কিবা খেলিমেলি অলপ হৈছিলে তাৰ কাৰণে দুবাৰ হৈছিলে আৰু ৰি AIPMT যেটো হৈছিলে ৰি AIPMT ত এটো আহিছিলে ওকে আগতে NEET নাছিলে AIPMT আছিলে All India Entrance for Pre-Medical Test okay All India Pre-Medical Test so ri AIPMT 2015 ত এটো কোৱেশ্চন আহিছিলে সো দেখিলা একে ধৰণৰ কোৱেশ্চন মানে 2 বছৰৰ ভিতৰতে ৰিপিট হৈছে সো এনেকুৱা কোৱেশ্চন ৰিপিট হোৱাৰ চান্সেস বহুত থাকে অলপমান প্যাটাৰ্নটো চেঞ্জ হয় বাট কোৱেশ্চন ৰিপিট হয় হল এটো হল এটা কোৱেশ্চন then next question which enzyme is not present in succus entericus question number 7 which enzyme is not present in succus entericus options are A lipase B maltase C nuclease and D is nucleosidase okay now yate hudise which of the enzyme is not present in succus entericus etu 2015 or AIPMT ta ahisile right eta prothom kotha tu hoise to solve this question tumaloke eta bostu janibo lagibo je what is succus entericus no ki hoy moi tumalko koisilu je intestinal secretion mane secretion of duodenum intestinal juice that means the secretion of duodenum is known as succus entericus okay so amar jitu duodenal enzymes ase jikhini duodenal enzymes ase secretion ase hekhini ami ki boli kau succus entericus buliu kau prothom kotha hetu tumalke janiboi lagibo aru succus entericus or jiman enzyme thake hekhiniye amar jikhini amar food particles ase like protein fats or carbohydrate hekhini final digestion ot help kore mane ekdom last stage or jitu digestion hetu khaday kor pora hoy succus entericus or ji enzyme thake tar pora hoy etia swa sorry etu ase ha etia hol yate lipase maltase nucleosidase nuclease yar bhitorot a nuclease jitu enzyme ase nuclease enzyme is responsible for first step of breakdown of DNA and this nuclease is secreted from pancreas or pra secrete hoy baki khini kot thake amar succus entericus ot thake so your answer is nuclease but nucleosidase mane jetia মই তোমালক হেতু ফ্লো চাৰ্ট দি দিছিলো যেতিয়া এটা নিউক্লিক এসিড ডিভাইড ডাইজেস্ট হয় ডিএনএ টু ডাইজেস্ট হল তাৰ পিছত কি হ'ব এটো নিউক্লিওটাইড হলে কনভার্ট হ'ব রাইট নিউক্লিওটাইড then it is converted to nucleoside নিউক্লিওসাইডক জনে ব্রেক ডাউন কৰিব হে এনজাইমটোৰ নাম হৈছে নিউক্লিওসাইডেস মানে পিছৰ ফালে যিমান ব্রেক ডাউন হ'ব তাৰ কাৰণে যিবালাক এনজাইম সিক্ৰেট হ'ব হেখিনি কোনে সিক্ৰেট কৰিব intestine মানে duodenum but প্ৰথমৰ খিনি কোনে কৰিব pancreas so ইয়াতে আনসাৰটো তোমাৰ কি হ'ব nucleus okay then বুজি পাইছা are you getting the point বুজি পাইছা নে
কেনেকৈ সলভ কৰিব লাগে এটা নেক্সট কোৱেশ্চন আহিলে which of the following is not correct which of the following is not correct question number 7 sorry blue color di likho which of the following is not correct okay kuntu correct nohoy jitu moi koisilu agote je not thakile ketiaba ami dekha na pao okay so yade not to ase kintu which of the following is not correct enko dhorono question bilak nitot khube ahe not correct type of question khub besike ahe okay option 1 acini are present in pancreas and secrete carboxypeptidase and secrete carboxypeptidase okay secrete carboxypeptidase number B option B sai thaka tumaluke Brunner's glands are present in the submucosa of the stomach and secrete pepsinogen Brunner's glands are present in submucosa of stomach and secrete pepsinogen and secrete pepsinogen think keep on thinking keep on searching goblet cells are present in the mucosa of stomach and secrete mucus goblet cells are present in mucosa of stomach kod bisaribo lage buji paisa ne ami stomach ami intestine or ts পঢ়িছিলো right tate paba answer bisara goblet cells are present in the mucosa of the stomach and secrete mucus okay and number D is your oxyntic cells are present in the mucosa of the stomach and secrete hydrochloric acid oxyntic cells are present in mucosa of stomach and secrete HCl hydrochloric acid secrete hydrochloric acid ako eke dhorono question e ami palu right we got the same kind of questions okay etia soa amar secretion cells ebilakok lo question bahut ahe moi agoteo koiso aru eta question ami tenuka palu which of the following is not correct kuntu yar correct nohoy eta tar karone tubalke janibo lagibo je cells bila kot kot thake eta prothom kotha hol acini present in pancreas correct acini is a part of the pancreas that means acini is present in pancreas correct and it secrete carboxypeptidase so it is a enzyme which is secreted from the acini itself so option A is correct option B Brunner's glands are present in the submucosa of the stomach the Brunner's gland kot thake baru monot ase ne Brunner's gland ketiao stomachot nasile asile jano stomachot to nasile Brunner's gland kot asile Brunner's gland asile intestine right amar intestine or duta part ase eta hoise crypts of liver kun aru eta hoise Brunner's gland so eta Brunner's gland jehetu intestine or stomachot na thake to etu option hoboi nware correct because prothom sentence to bhul hoy ase right Brunner's glands are present in the submucosa of the stomach Brunner's gland stomachot na thake aru next kotha to hol Brunner's gland jodi hoy Brunner's gland mainly ki koribo janane mucus secrete koribo ketiao enzyme secrete nokore so pepsinogen secrete Brunner's gland ne nokore baki kita ami ebar sai long tothabitu jodi ami etu paisu it is wrong goblet cells are present in the mucosa of the stomach and secrete mucus true
So stomachত আমাৰ কি থাকে goblet cell থাকে goblet cell খিনিক আমি mucous neck cell বুলিও ক'ব পাৰো right আৰু mucous neck cell কি কৰে mucus secrete কৰে so this is true this is correct and next is oxyntic cells are present in the mucosa of the stomach and secrete hydrochloric acid this is also correct so oxyntic cells are responsible for secretion of hydrochloric acid right so then our option B is wrong right so here your answer will be option B aru jeneke moi agoteo koisu je baki gitao sai loba baki gita suar loge loge tumalko aru ketaman concept clear hol je goblet cell ki hoy oxyntic cell ki hoy acini ki hoy jodi tumalke pahori silao then now it is revised okay so it was a khube important question stomach intestine or gitar gland gitar question kita repeatedly kintu digestion or tumalke paba aru tumalke lucky hoba jodi digestion or question besi hai because digestion or question bilag easy okay hol the next come to the next question the initial step in the digestion of milk in human is carried out by question number 8 the initial step of digestion of milk in human is carried out by etia first step to no kune start kore milk digestion or first step to kune start kore right options how me easy question very easy question that is lipase option at amar ase lipase B ase trypsin C ase renin aru D ase pepsin etu aru mur mote etu bhabiboliga question e nohoy moi bahut bar repeatedly koi asu je in case of human being basically in case of small child okay milk digestion to basic fast hoy aru milk digestion or initial jeto step heto amar kot start hoy stomachot okay in a stomach the digestion of milk started in presence of a enzyme that is renin okay in presence of renin the first step of milk digestion is initiated okay so this is very commonly occurred in the small child adultor khetot okonman komi jay kintu small children er khetot bahut besike thake he karone horu bachcha bilake ki koribo pare bahut besike milk khabo pare aru tumalke dekhisa je amar khetot ki hoy so iate aru eta confusion tumalkor hobo pare je trypsin eti amiu milk khao kintu amar khetot renin na thake মানে adultত কি হয় reninor secretion to কমি যায় adultত কি থাকে আমাৰ pancreatic enzyme খিনি থাকে যিখিনি protein digestionত help কৰে it is trypsin থাকে then procarboxypeptidase থাকে হেখিনি আমাক কি কৰিব পাৰে milk digestionত help কৰিব পাৰে এটা তোমালকে কনফিউজ হ'ব পাৰা যে actually trypsin হ'ব নে renin হ'ব so first আমাৰ renin to ক'ত secrete হৈছে renin is secreted in the stomach যেহেতু stomach to আমাৰ intestine কে আগতে আছে so initial step is carried out by whom renin আৰু লগতে এটা বস্তু মন ৰাখি থবা একদম ইজি হ'ব তোমালকৰ কেতিয়াও পাহৰি নযোৱা এটা সোৱা সৰু বাচ্চা এটাৰ মানে ধৰিলা মাকৰ গাখীৰ খালে তাৰ পিছত অকনমানকে জুকাৰি দিলে মুখৰ পৰা দৈ নিচিনাকে ওলাই যায় কি ওলাই বাৰু কি ওলাই জানানে হিহঁতৰ ষ্টামাকৰ ৰেনিন থাকে আৰু ৰেনিনে হে মিল্ক খিনি কি হলে কনভাৰ্ট কৰি দিয়ে কাৰ্ডলে কিন্তু আমাৰ নহয় আমি যিমানে মিল্ক খাও কিও আমাৰ কিন্তু কাৰ্ড খিনি ওলাই না যায় কাৰণ আমাৰ হেতু ক'ত হৈ আছে small intestine বুজি পাইছা সো এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন আহিলে তোমালকে ইজিলি এবিলাক বস্তু মন ৰাখিলে কেতিয়াও কনফিউজন নহয় তো এটো আনসাৰটো হ'ব ৰেনিন আৰু ইয়াতে আৰু এটা বস্তু মই তোমালকক কৈ থৈছো আমাৰ মানে আমাৰ ফিজিওলজিক্যাল সিস্টেমত ৰেনিন দুটা আছে এটা হৈছে RENNIN আৰু এটা হৈছে RENIN okay so RENNIN this is an enzyme this is what this is an enzyme it helps in digestion of milk আৰু RENIN this is an what মনত পৰিছে তোমালকৰ এটো মনত পৰা নাই this is a hormone renin is a hormone secreted by our kidney this is responsible for functioning of kidney but this is responsible for digestion of milk okay so ebila horu horu bostu tumalke monor rakhiba tetia hole tumalkor ketiao eku enoka dhoroner horu horu mistake chili mistake ketiao nohoy fine
Okay, so this is our question number 8. Now let us go to the question number 9. Question number 9. Question number 9 is, fructose is absorbed in the blood through mucosa cell of the intestine. Sorry. Fructose is absorbed into the blood. Absorbed into the blood through mucosa of intestine. Through mucosa of intestine by the process called. Etu question kor pora ahise? This question is coming from absorption. This is not from digestion part. This question is coming from absorption, and your options are active transport. Ekdom direct absorption ot gusi jua. Okay, digestion ot etu question nai. Next, facilitated diffusion. Number C, simple diffusion. And number D is your co-transport mechanism. Etia ami jetia absorption পঢ়িছিলো তেতিয়া মই তোমালোকক এটা কথা কৈছিলো যে আমাৰ ফুড পাৰ্টিকল খিনি সাধাৰণতে দুটা মেকানিজমত এবজৰ্ব হয় এটা হৈছে এক্টিভ ট্ৰান্সপোৰ্ট আৰু এটা হৈছে প্যাসিভ ট্ৰান্সপোৰ্ট ৰাইট কেতিয়াবা এক্টিভ ট্ৰান্সপোৰ্ট হয় কেতিয়াবা প্যাসিভ ট্ৰান্সপোৰ্ট হয় এখিনি তোমালোকে কনসেপচুয়ালিও জানিব পাৰা বাট তোমালোকক এটা মই টেবলও দি দিছিলো তাতে মেনশন কৰা আছিল এটা সোৱা এক্টিভ ট্ৰান্সপোৰ্ট মানে কি হয় ফ্ৰম লোৱাৰ কনসেন্ট্ৰেচন টু হায়াৰ কনসেন্ট্ৰেচন এটা কিছুমান ফুড পাৰ্টিকল যেনেকৈ ধৰক গ্লুকোজ হল অ্যামাইনো এসিড হল যিবিলাক আমাৰ কাৰণে খুবেই দৰকাৰী তো হেবিলাক কি হয় সদায় প্যাসিভ ট্ৰান্সপোৰ্টও হয় লগে লগে এক্টিভও হয় মানে আমাৰ ইভেন ইন্টেষ্টাইনত কমকে থাকিলেও এবজৰ্ব হৈ যায় বডিয়ে যেহেতু বহুত বেছি নিডছ থাকে বডিৰ সেইকাৰণে এবজৰ্ব হৈ যায় তো কেতিয়াবা এক্টিভ হয় আৰু কেতিয়াবা কি হয় যদি বেছিকে ইন্টেষ্টাইনত থাকে প্যাসিভও হ'ব পাৰে বাট in case of fructose our body follows a special mechanism that is called as facilitated diffusion now facilitated diffusion means a kind of diffusion only facilitated diffusion to ki hoy eta diffusion e hoy jitut ki hoy higher concentration or pora kot jay higher concentration to lower concentration jay fructose khini ba jikono dhornor substances okay hodai higher concentration or pora kot jabo lower concentration ot jabo eta higher concentration or pora lower concentration ot jaote ami simple diffusion boli kau but tate etako ketiaba ki hoy dhorlo eto eta membrane this is a membrane where simple diffusion is going on now normally the membrane allows the diffusion so yar karone ki na thake eko special pathway na thake mane dhorla jeni teni jabo pare membrane to jikono part edi ki koribo pare move koribo pare but ketiaba ki hoy membrane ote kisuman protein thake special protein thake neki there are some special protein present in the membrane itself so now this protein will allow the movement through it the protein will allow the movement through it without any expanse of ATP higher concentration apa lower concentration ala ahibo but special guest okay tar karone ki ase special pathway ase special entrance ase aru he special entrance to ki hoise kisuman protein aru jihetu kisuman protein e specially hiatok allow kori ase he karone ami etu ki boli kau facilitated diffusion boli kau so don't get confused facilitated diffusion is also a kind of diffusion but in simple diffusion special proteins are not available but facilitated diffusion ki hobo special protein thakibo thik ase so your answer here is what facilitated diffusion clear okay then this is question number 9 okay and this question number 9
also came in AIPMT 2014 মানে আমাৰ কি হৈছিলে 2013 ত NEET start হৈছিলে NEET start হোৱাৰ পিছত 14-15 ত আকৌ ক'লে যে নাই NEET নহয় AIPMT হ'ব সো সেই কাৰণে 14-15 টো তোমালকে NEET AIPMT হিচাপে পাবা ওকে আকৌ back in 2013 ত NEET হৈছিলে ফাৰ্স্ট NEET হৈছিলে 2013 ত ওকে এতিয়া আমি এটা 2013 ত অহা এটা কোৱেশ্চন আমি ডিসকাস কৰিম that is select the correct match question number 10 select the correct match মই অকমান কোৱেশ্চনটো শৰ্ট কৰি দিছো between column 1 and column 2 column 1 আৰু column 2 ৰ মাজত কি কৰিব লাগে আমি correct match find out কৰিব লাগে okay that this question came in NEET 2013 NEET 2013 ত কি হৈছিলে এটো কোৱেশ্চনটো আহিছিলে ওকে এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনও খুব আহে আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন বিলাক আহিলে তোমালকে কেয়াৰফুল হ'ব লাগিব কিয়নো পঢ়িবলৈ টাইম লাগে শৰ্ট কোৱেশ্চন আহিলে ভাল কম টাইম লাগে ফটাফট কি হৈ যায় তোমালক আনসাৰটো পাই যাবা অলমান এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন আহিলে তোমালকে কিন্তু কোৱেশ্চনটো পঢ়োতে অকমান টাইম লাগিব ঠিক আছে এতিয়া আমাৰ কলম 1 আৰু কলম 2 ওকে that is number A fructose sodium number B glycerol fatty acid glycerol fatty acid it is absorption of question number D cholesterol maltose number D is glycine glucose okay so etia amar yate ase options kini number 1 small intestine passive transport small intestine passive transport etu transport question mane tumar absorption question okay next number 2 duodenum move as chylomicron number 3 large intestine active transport large intestine active transport and number 4 small intestine active transport tar mane etu question ot ami ki koribo lage we need to find out the proper transport mechanism as well as the part where it is absorbed with this respective substances okay now ধৰি লোৱা এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনত কি হয় তোমালকে গুটেগিটা অপচন না জানিবও পাৰা ওকে যদি তোমালকে গুটেগিটা অপচন না জানা তাৰ ভিতৰত তোমালকে জানাৰ পৰা স্টাৰ্ট কৰা এতিয়া চোৱা ফাৰ্স্ট এটা বস্তুটো তোমালকে জানা যে এটো স্পেশালি আমি পঢ়িছিলো গ্লিসাৰল এণ্ড ফ্যাটি এসিড ওকে গ্লিসাৰল এণ্ড select the correct match okay ইয়াৰ ভিতৰত তোমালকে কোনটো correct match হৈ আছে properly match হৈ আছে এটো তোমালকে বিচাৰিব লাগে right তো এতিয়া এটা বস্তু তোমালকে জানা যে fatty acid and glycerol okay these two are absorbed in the duodenum in the form of what chylomicron in the form of chylomicron is it true মনত পৰিছে নে chylomicron ফৰ্মত হয় নে কি হয় fructose and sodium small intestine passive transport cholesterol maltose large intestine active transport large intestine to hoboi nore
Glycine and glucose, small intestine, active transport. Which one is not correct hobo lagisile this question? Because ami jodi yar bhitor sao tene hole এই কোয়েশ্চনটো অকনমান খেলিমেলি আছে ঠিক আছে fructose and sodium it is correct small intestine হয় আৰু passive transport facilitated diffusion cholesterol and maltose this is wrong large intestine active transport এটো নহয় and glycine and glucose small intestine active absorption it is also correct okay this is also correct okay so etia এটো তোমালকৰ কনফিউজন হোৱাৰ চান্সেস আছে গ্লিসাৰল এন্ড ফ্যাটি এসিড কিয়নো এটো দুওডানামত হয় মুভস এস কাইলোমাইক্ৰন ওয়ার্ডটো তোমালকে পাইছা বাট কাইলোমাইক্ৰন ইজ ফর্ম ইন দা epithelial cell only chylomicron is not formed in the duodenum what is formed in the duodenum it is absorbed in the form of what micelle he karone etu ki nohoy amar correct nohoy cholesterol maltose to nohoy okay etia glycine glucose etu correct hoy small intestine active transport fructose sodium small intestine passive transport but it is a special passive transport that is what facilitated diffusion okay so it should be mentioned as what facilitated diffusion so it's not mentioned so this is also partially correct but the most correct answer here is the D glycine is an amino acid glycine and glucose it is absorbed in the small intestine by the process of active transport okay so your answer is what D here okay so a very important very nice question which came in NEET 2013 actually the question which came in NEET 2013 were very good tar pisot lahe kiyo na janu questioner quality to alaman I feel like that okonman kom hoy gol mane bahut beshi easy hoy gol tumalokor kane beshi easy hoy goise je bio sobei pare এনেকুৱা হলেও ভাল না লাগে এজ এ টিচাৰ উই ডোন্ট ফিল গুড ওকে বাট হলেও সদায় আমি এনেকুৱা কোৱেশ্চন সলভ কৰিব লাগে যিবিলাকে কি কৰে কনসেপ্ট ক্লিয়াৰ কৰে মুখস্থ কৰিলে কৰিব পৰা কোৱেশ্চন বিলাক সলভ কৰিলে তোমালোকৰ ইমান লাভ নহয় যিবিলাক কোৱেশ্চনে কনসেপ্ট ক্লিয়াৰ কৰে হেবিলাক কোৱেশ্চন কৰিলেহে কি হয় তেনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন সলভ কৰিলেহে কি হ'ব তোমালোকৰ বেছি লাভ হ'ব ওকে সো এতিয়া এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনছ তোমালোকৰ মই জাস্ট তোমালোকক এতিয়া 10টা questions দিলু ওকে এই 10টা questions or ধৰণৰ questions তোমালোকে solve কৰিব লাগিব আৰু অকল এটো chapter বুলি নহয় আমি বেলেগ chapter ৰ questions কিছুমান ডিসকাস কৰিম আৰু লগতে তোমালোকক মই এখিনি এটা কথা কৈ থওঁ সোৱা যেতিয়া আমি questions কৰো ইয়াতে তোমালোকে বেলেগ প্যাটাৰ্নৰ question পালা এটা হল select the মানে correct match ওকে কেতিয়াবা পাবা অপশন দিয়া থাকিব আৰু তলত আৰু অপশন দিয়া থাকিব তোমালোকে এটো মিলাই পেলাই তলৰ অপশনৰ লগত মিলাব লাগিব তেনেকুৱা ধৰণৰ অকনমান আৰু লেন্দি questions আহিব পাৰে বা কেতিয়াবা which one is not correct ahibo pare ba ketiaba direct questions ahibo pare okay so gute questions beleg dhৰণৰ questions bilak jimane practice koriba himane bhal hobo aru logote aru eta bostu moi tobalok koi diu aru eta dhৰণৰ questions ahibo pare jitu asolote aims or questions pattern asile that is assertion and reason type of question etia jihetu azikali aims exam boli separately nai to he karone assertion and reason type of question directly nahe but tubalke jodi sua assertion and reason type of question mane ki thake 4টা statement thake a b c d aru sadharonte ei 4টা statement ro enokwa thake option A sadharonte eneka thake both assertion and reason are correct or true and reason is the correct explanation of assertion okay option jodi A hoy tene hole ki hobo jituta statement dia thakibo dutai correct আৰু সেকেন্ড স্টেটমেন্টটো মানে যেটো ৰিজন দিয়া থাকিব ফার্স্ট স্টেটমেন্টটো কি কৰে এক্সপ্লেইন কৰে যদি তেনেকুৱা হয় তোমাৰ আনসাৰ হ'ব এ আৰু নেক্সট থাকে both assertion and reasons are correct but reason
do not explain the assertion. মানে individually দুটাই correct. Okay, individually both are correct, but reason to assertion to কি নকৰে explain নকৰে, but individually বেলেগ বেলেগ কে দুটাই correct হয়. তেতিয়া তোমাৰ answer হ'ব B. আৰু next হ'ল assertion is correct and reason is wrong. তেতিয়া তোমাৰ answer হ'ব 3C. আৰু D হলে কি হ'ব both are wrong. দুটাই wrong. এনেকুৱা হলে কি হয় D হয়. এতিয়া আগতে আসলে যে তোমাৰ assertion reason type বুলি এটা separate set of questions থাকে, but আজিকালি কি হয় জানানে question to এনেকে আহে যে তোমালোকৰ question টোতে দুটা statement থাকিব যে question ধৰিলো এটা question আহিলে assertion এটা আৰু reason এটা. Okay, এটা reason আহিলে আৰু এটা assertion আহিলে. ধৰিলো for example I am giving you that saliva contain salivary amylase. Saliva contains salivary amylase. This is your assertion. And reason is salivary amylase digest fat. This is your reason. Eta enake question to dile aru as a option A B C D tumalokor statement gita di dibo. Okay, as a option statement gita di dibo to etia tumaloke statement gitar etur upor base kori answer to koribo lage. So etia etu jodi amar assertion reason type of question hoy tenhole answer ki hobo baru saliva contains salivary amylase and reason is salivary amylase digest fat. Etia yate jodi ami sao tenhole amar assertion to correct. Assertion is correct, saliva contains salivary amylase, but the reason which is mentioned here is not correct. Salivary amylase digest fat. Is it true? No. Salivary amylase ki nokore fat digest nokore. Salivary amylase ki digest kore? Salivary amylase digest starch, right? Tar mane tumar ki hoise? Assertion is correct but reason is wrong. That means your answer will be what? C. So in this way A ketak ki hisabe thakibo amar option hisabe thakibo আর তার পৰা তোমালোকে কি কৰিব লাগিব correct answer to select কৰিব লাগিব. Okay, so now then in this way you have to solve your questions. Okay, যিকোনো ধৰণৰ question আহিলে তোমালোকে কি কৰিব লাগিব solve কৰিব লাগিব. আৰু I hope digestion absorption যদি question আহে তোমালোকে গুটেখিনিয়ে solve কৰিব পাৰিবা. ঠিক আছে, so এতিয়া তেনে হলে মই তোমালোকক আজি এটা আইডিয়া দি দিছো তোমালোকে কি কৰিবা গুটেখিনি ভালদৰে যিমান কোৱেশ্চনছ আছে যিমান পসিবল কোৱেশ্চনছ হয় গুটেখিনি তোমালোকে সলভ কৰিবা. ওকে, অকল এটো চ্যাপ্টাৰ বুলি নহয় যেহেতু তোমালোকৰ টাইম একদম কম আছে মইতো কৰি যাম তাৰ লগে লগে তোমালোকেও নিজৰ ফালৰ পৰা যিমান পাৰা 100% অলপমান কম হোবা এতিয়া প্ৰবলেম নাই. ইউ স্লিপলেছ 4 ঘণ্টাতকৈ কম নহবা তেতিয়া বেমাৰ হ'ব, বাট অলপমান আগতকৈ কম হোবা. ওকে, আৰু অলপমান কষ্ট কৰা যদি ডক্টৰ হোৱা দেন ইউৰ লাইফ উইল বি বিউটিফুল. ওকে, ফাইন. ওকে, দেন আকৌ আমি কেতিয়াবা লগ পাম. ঠিক আছে, সো দ্যাটস অল ফৰ টুডে. সো থ্যাংক ইউ. কাৰোবাক মাতি দিয়েচোন ক্লাছটো শেষ হৈছে.